Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 1 ken 2. Nasaya at apilyam, tinasaya at anagan, ngam ti kinabaknang. Awan pagidyatan tinabaknang ken tinapanglaw, agsipod ta agpadpada a pinarswa ti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Jay samet anak ti mamirmira o taman nalon dyan ang itulod kan ka. Saan ka di nga imbagami kan ka? Asaan ka makilangan ka nagita klase ti tattao? Apay, daddy, mami, anya ka diti problema yung. Ang mga numakita ti kumpadrek nga adda ka kuykuyog mo. Kayat mi, adda kami tagapalayan. Tapada tayo ida abaknang. Daddy, intulod na klaang jay tao. Apay ngamin nagpaitulod ka iti may sa mamirmiraot. Mami, saan adakas ti inaramid na? Ti panang itulod na kanyak. Awan pa'y ita ah. Yes, asidag na ti bagina. Takayat na amairano di ti kinabaknang tayo. Day tatamo. Masapol adya anak ti kumpadreta ti pakiasawaan anak ta. Jaklakit di kayat, adya anak ti mamirmiraot ti pakiasawaan ti kakaisunang anak ta. Nuan niya kidimot atin akita ti anak ta iti dayja at tao. Takanayo na makikuyog kankwan ah. Gapo siguro tanataar. Ngam, mabiyag na nga ta ti pamilya na. Agbisin laeng ti anak ta iti sidong dayjay amamirmiraot. Imbag matlaeng jay padatabag lang ah. Jay mabig-big-big iti kagimungan. Agpaisot ako nam. Ngam dayjay ngay alalaki. Awan pa'y pakaimudingan na iti gimong. Daddy, nadamag yung ka din tinapasamak ija ibagbagayo apakiasawa ako ma? Ah, apayaya? Ad nakatrabahwak akaaruba da, kat naibaga na kanyak. Natiliw ka no, gapo iti maiparit a droga. Amang ano na iraman laeng. Kasano na iraman, kat natiliw da kadagiti kakadwana. Agar aramat da kan aglaklako da iti droga. Saan ka di amadi nga aramid dayta? Saan tayo pa'y nga amuno agpaiso dayta? Wano saan? Mami, natiliw ida dagiti pulis. Diyak kaya't amay sagmak iti kasjay a klase ti tao. Nalatak da nga agpaiso. Ngam adamot madi a record ti pamilyada. Naggapuam ka day, Barok. Awan ka mat ija ayan dagiti mulam. Napanagim matang iti pestisidyo, tatang. At nangamin saggay sa peste iti prutas sa mulag. No agbungad dagiti prutas mo. Nawadwad siguro ti paglakwam. Tanalawam at tinagmulaam. Bareng atatang, kanginginaan ngamin ita ti prutas. Taripatuam dagita amula manakaw. Tapakairanudam dagita. Nun agagat ka, agur-uray ti grasya para kan ka. Wen ananang, tapno makalungaw tayo matin iti kinarigat. Imbag da ito'y mulak, tamakaitod iti pagsayaatan. Wen anak ko, day tanto ti ilakom no dumteng ti panawan. Saan ka nga agaramat wen no agilako iti may kaniwas. Ha? Anya, may kaniwas, nanang. Dagiti makadadaal iti salunahat. Dagiti maiparit adro ka. Shane, mabalin ka ding awisin ka. Mapantag pa siyar. Wen ta Domingo mat ita. Pagpasyaran ta. Intanto pa'y makimisa. Sa tanto mapanitimol. Mabalin ka di? O sige, kaya't kumati makimisa. Mabit lang tagpilisak pa eh. Sige lang, Shane.
Agmay may saka ka di ti balayo? Wen, napan nga dadadi kan mami iti negosyo da. Kasta ka di? Saan ka di nga da katulong yo? Adda, ngem adda nang ibaunan ni mami kan kuana. Itala ang makitak da ita kwentas mo Nginginaan mo't. Nanggatangam ka di iha. Napintas. Enregalo kanyak ni Tony daytoy, mami. Anya, nang taktakawan na ngay, iti day ta akwentas. Daddy, agrupro pa ka ding agtatakaw jay tao. Naglako kadagiti bunga ti prutas na. Kat inggatangan nak iti kastoy, dinalpas kami anak imisa. Kaya't mo asawan. Nagkuyog kayo, anak imisa. Wen, mami. Nasingpet ni Tony. Awan ti madi a record ti pamilyada. Apay nga min ikalkalintagam di anak ti manalon. Saan ko nga ikalkalintagan, Daddy? Ibagbagak laeng ti pudno. Dakkel samot tinaglakwa manak ko. Ibang tapno addamot urnong mo para iti masakbayam. Wen nanang, imbang kokon. Nang ibati agpayan ay iti pangabasto tayo. Kasta ti aramidem, anak ko. Tano adda pagkasapulam, adda ka utam. Wen nanang, ken addamot basitan urnong ko. Mabalin mo't siguro tagipatakder iti balay. Ay kat adda ken kadayta anak ko. Nunam namaem nga umanay. Jak namnamaan. Amay gatangan nito ni di anak tay tinginginaan nga lahas. Uray siyak nga rod. Idi damo. Kunak no ibagbagalaan jay anak ta nga inted ni Tony day jay nga alahas. Ngem, inikan namanan iti sabali nga alahas. Jak nga rod impagarop da ita. Huwag gayam. Nagpaimbestigarak. At damat gayam plantasyon na iti ubas. Kandad dumapa e klase ti prutas. Kastaya. Isumot lagayam akabailan na nga igatangan ti anak tay ti alahas. Jay anak ti kumpadreta ti kayat ta apakiasawaan ti anak ta. Ngam, awan pa'y matinsagot na iti anak ta. Awan pa'y tadi pa'y mat imay pimasyar. Tamakumikom kano iti trabaho na nga iligal. Ay, dandanitan insagmak di anak ta iti dayjay a tao. Ne, adamot impadeliver mo adarat ken halo blocks anak ko. Wen nanang, ngem kurang pa dayta. Dakkel ka de, ti ipatakder mo abalay. Kalalaingan na laeng, tatang. Tapno, masukatan meten aday ti balay tayo. Medyo dakkel ti magasto sa anak ko. Tanangina ti tangdan ti karpentero. Umdas siguro di urnong ko, nanang. Sa maysa, at dapay mat maapit ko iji kaprutasan. Aglako aktumanen Pagmayatan na mo ti prutas amula. Ta saan amam maminsan ti panagapay. Ay, apay ngay. Akasla maluglogi matan ti negosyo ta. Day tamot nga rod ti madmadlaw ko. Ado nga minin ti kakompetensya. Kasalumot nga men, agtutulad dagiti dadduma at tao. Tuladan da ti negosyo ta. Ita, kimapsutan. Isong arod, iso amasapol nga agbawas ta ti empleyado. At adumatan ti pagsweldo ngam ti sumrek akita. Ay, agmamalas tamutan. No agtultuloy akastoy. Kapilitan niya agserran ti dadduma a branch ti negosyo ta. Ay, anya nga rod ngay, nukasta talaga, awan maaramidan ta lakay. Anak ko, jak impagarop, ang makapatakder ka iti kastoy kadakkel abalay. Gapo iti gaget ken anus ko, tatang. Sa maysa, mamati akin na asyan, ken binindisyonan nak ni Apo Diyos. Kastamot ti plantasyon ko.
Kan saan ko matalplipatan ti pagrebangakan ko na. Wen, kasta ti rumbang anak ko. Tati Diyos, kat makit-kita na ti amin anasayaat nga aramid mo. Wen, nanang. Shane, mabalin ka dito may pamasyar. Si Kamet, Tony. Masapul pala ka ding ay pakadam. O sige, umunag ka Agyaman ak, Shane. Itaman pa'y, nga dan samot dagiti dadakkel mo. Wen, adada ita. Naimbag nga orasyo, sir, ma'am. Saan ka diya si Tony? Uwan, sir. Siya ngagpaiso. Nakaumayak, kaya't kayo nga imbitaran iti blazing ti balay ko. Nabaybayagan anay patagder ti balayo, ngam italaeng nga pablisingan nyo. Wan garod. Saan aja balay datatang ti pablisingan mi, sir? Kayat mo asawan? Ada impatakdar mo, abalay mo? Kasta nga rod, ma'am. Maawis kayo kumain ton bigat. Daddy, Mami, intayo. Kayat ko tagpasyar ijayan da. Sige, entayo Jack impagaro. Ang makapaaramid iti kastoy kadakkel abalay da iti anak ti Manalon. Isugarod. Saan basta-basta ti kastoy a klase ti balay? Huwag nga rod. Daddy, Mami, saan agapot aman nalon ti may sa atao? Kat awan ti magapuanan na. Uray mat nubak nang kan nalatak a pamilya. No saan mat nga umno ti pagsapulan da. Awan ti nasaya at apagturungan da. Kasla siyak ti paspasagidan ti alak ko. Ngamin maluglogin ti negosyok. Idinto, tarumangrang ayan ni Tony. Daddy, napaulima kayo maten. Ako. Adalang nalagip ko, anak ko. Anya kaditimakunam kin ni Tony. Makunak nga. Anya ti kayat mo asawan? Lukas pangarigan iso, ti ayatan ti anak ta. Ha? Jakam mo. Ang maguray ka. Apay kasta ti adda iti panunot mo. Ako, kaslang amin. Napunasan, di pa nang tagtagibasit ko ken kwa na iti. Uray siyakmat. Sa bagay, numaminsan, tay kunadan, pirak kanulaeng tinagdumaan ti pobre kan baknang. Agpapada tayo kano, apinarswa ti Diyos. Dagasin ka kuma, tenta makimisa. Imo nang aminin datatang kan nanang. Kasta ka di. Inawis ko da daddy kan mami. Kat umayda ka numat makimisa. Kasta ka di? Wan. Umay kami mo't makimisa, Barok. Agkukuyog tayo. Wen, ma'am. Intayo nga Ruden, nakasagana agmatan. Lakay, kita dagiti sumungad. Ne, dagiti baknang a pamilya. Ita mampay. Sapay kakuyog dati anak ta. Mas daawak nga rod lakay. Kaya't dati makikuyog iti anak ta? Da kayo matkayam. Ala umunag tayon. Mangrugin samot ton timisa. Ay, sige ma'am. Umunag tayaon. Saan da kami niya awagan iti ma'am kan sir? Saan kami mata maestro kan maestra? Ay, sige no day tati kunayaw.
Tony, anak ko. Abay asinalabay mo mutin ni Shane. Adda nga min nagtulagan mi. Ano agkapya dagiti dadakkel mi? Song bata ko ni Tony. Anya? Kasta ka de. Kat kaano nga iti kasaryo? Ha? Kasar adagos? Nagpartakan? Itaan yaman niyo oras. Nakasagana ak. At damot umdas nga sa rentang agkasar, Shane. Oh, ala, tulagan tayon tungarudan, ti panagkasarda. Pudno dayta, apalayan. Pinarswa na tayo ti Diyos apada-pada. Iso asaan tayo kumaamang idumduma. Kasta ti panagayat kada tayo ti Diyos. Baknang man wano pobre, agpapada tayo iti imatang na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami, itin kay panagtaraway, na inbag nga oras kada kayo amin.